Engañaré a mi mamá para que nos deje tener otra mascota. Mamá, si respondes bien 6 preguntas, te daré estas donas. Ok. ¿Qué es lo contrario de yo? Tú. Yo puedo, tú... Puedes. ¿Cuáles son las 2 últimas sílabas de contener? Tener. ¿El diminutivo de un perro? Un perrito. ¿Qué empieza con S y termina con I? Sí. ¿Quieres que todos se suscriban? Sí, quiero que todos se suscriban. Espera, ¿entonces puedo tener otro perrito? ¿Qué? ¿Cómo? Tú puedes tener un perrito si se suscriben. No, ni ¡Oh, loca. gracias, mamá! No, ¡Gracias! ¡Estoy muy feliz! No, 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 ¡Vamos, no. suscríbanse!